Ia, ua tala mai le lagi le mamalu o le Atua, ua faaalia foi e le vanimonimo, ia, galuega mamana a ona aao. E ofo alofa ma faatalofa atu ai le mamalu o si o tatou atunuu, ina ua tatou toe aulia mai foi lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lea foi ua faatasi ma le susuga ia Pule, ia, aua le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua manuia, Pule. Au Tavita, malo le faamalosi i lenei taeao. Malo foi le onosai i lenei vaiaso, feau ma galuega. Ia le Alii, lea foi ua maua se malosi. Sopo mai foi le tatou savaliga i lenei aso fou. Ae o le aso tofi lenei, o lenei vaiaso. O le aso e sosoo ma le aso Faraile. Malo le aso Faraile, ke au faa-aso Faraile. O le auaunaga a le EFKS TV, Televise a lou Aiga, ma le tatou polokalame Talofa e pei ona masani ai i Talofa taitasi. E faatalofa atu ai le tatou polokalame, ia taulogologo foi le amataga o lenei taeao i feau ma galuega. Alafai mai manuia si o tatou atunuu mai malologa o le po ua mavae. Ia, tatou taulualua le faafetai ma le faasagi a le tatou tofi o lenei taeao, ia, i le manuia ma malama ua aumai e le Atua mo lenei aso fou. Tapena ai foi ia feau ma galuega. Malo lava le uso. Ia, malo foi le uso. Ia, o manuia ia o le Atua e pei foi ona tapena i ai le tatou failotu i lenei taeao. Ia, mo le upu e tumatauina pe faufautua e faamafanafana i si o tatou atunuu, ia o tatou i lenei vaega o le tatou savaliga. Ia, le susuga i le faifeau ia, po o le susuga i le faafeagaiga ia Leauma Faletoese, ia ma le EFKS Falealupo Uta. Ia, o meaalofa a le Atua, ia, tele ma faulai ia alofa a le Atua, foaiina mai ia te i tatou, ia, e pau lava le tatou mea ia faaaoga tatau. Ia, mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga, ia, Faletoese, ia, ma le Ekalesia foi i Falealupo Uta, ia, mo le tatou tapuaiga, talosaga, ia, o viiga o le Atua, ia, aemaise ai o le upu folafola, taumatauina ai le tatou ia feau ma galuega e feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Ia, o le tatalo, ia, maua pea le malosi, maua le mautele i lau susuga i le faifeau, lau susuga i le faafeagaiga, ia ma lou faletua, ia, aua auaunaga, e le gata i totonu o le nuu ma le alaalafaga, ia, a o le tautua ai foi i le Ekalesia. Faatalofa i tama o le Ekalesia le alafai mai lenei taeao fou, latou faletua, ia, le gata foi lea, faauluuluga o so o se Ekalesia, si o tatou atunuu. Ia, le gata foi lea o le aufaigaluega, malo le alafai mai lenei taeao fou, malo fai tatalo. Ua sopo mai ai le savaliga a le atunuu, ia, le gata i Samoa nei faapea na tamafanau i atunuu e mamao, i lenei aso fou, atonu o manuia le ala mai, manuia i nei le tatou ofisa tutotonu, ma le talafatai o Apia nei, faamalumalu foi le taeao, ae e le o toulu se timo. Ua ala foi si o tatou atunuu. Ia, ua foi lele ou te sau nei i le taeao, ia ua i ai nei tamaiti i le faleaoga i Vaimauga. Tamaiti aoga. La e loka le pa, ia la e nofonofo i le fale la e fale tamai fale foi lea e a foi mea foi le faleoloa. Faleoloa ua le toe faaaogaina, la e i luga polotito nofonofo ai nai tamaiti. Ia, ua savalia foi le ala o le au faamalositino i le taeao. Ia, le gata foi lea, o nai tamaiti Avele lea ua alu atu le solo e alu i luga, lona uiga e savavali atu ai i e tau i luga i le aoga. Ia, ua ala le tatou atunuu i lenei talafatai o Apia. Manatu foi, ia, ua manuia lava mea uma, toafilemu. Ia, manatu foi o faapea le vaega o le atunuu o e alafai mai ai. I Samoa nei foi po o atunuu e mamao, maua mai le tatou faasalalauga, ia ma talitonu lava, ia, faasopoloa ia le filemu o lenei taeao, ia, e pei o i nei i le tatou ofisa autu. E te manatua e afai o lea na e sau i le taeao, na ua i ai nai iloa po o ni tamaiti e omai mai nuu ia i tua. Ah. O le te manatua le tatou agai atu i Fagaloa i le vaiaso na tea nei i le tatou polokalame foi lea o le autalavou, faafinauga autalavou. Ma te o atu ni ai i le nuu lea o Falelauvao, ia o la e alu atu ai le pikiapu i luma, a o la e tumu i tamaiti Vaimauga. Ou faapea, po o le a le mea e, ia po o lea e nofo mamao, ae omai lava e tuli mai. I lona uiga o lea e i ai lava nai tamaiti o la e mai nuu i tua ae omai agai i aoga lea i totonu o le taulaga. Ia ae faamalo, faamalo lava fai o lena ua usu mai, vave mai le usu. O le mea lea ua i ai e, a oo loa i le taimi e sau ai le malamalama, le vave ia o le sau o le malamalama. Ae a oo foi i le taimi e goto ai le la, vave foi ona oo mai le pogisa. Sao lelei ia. Ia o le, e sao lau saunoaga Tavita, ou te lagona ia nai fanau ia, ia pei o matou ia na usu mai le pasi i tua i aso ia, e usu lava i le taeao, kesi le pasi, ia omai loa. O le eseesega la i le mea lea ua ou vaai, o le eseesega lelei. Sole, na le omai lava nai tamaiti lea o sao loa nofonofo i luma o le pa o le aoga. Ia o matou la i aso ia, sole, seiloga e uma le sefeketi puaa i gauta i le maketi faatoa alu e sue le pasi O le manaia o le mea foi lena na ala ai ona matou faapena matou, sole o le manaia o keke puaa i na aso i le maketi, maketi lea i tai i. Ia, lea na i tai i Savalalo. Ae ua tale I Savalalo, maketi i Savalalo. Savalalo, Savalalo lea na faaigoa ai. Ia ua lea ua tale toe vaai i aso ia le i le mo le tele o mo le panikeke e felagulaguai. Le taimi foi na sau, oi, e matua e te le iloa po o fea le sefe e te oso mai ae tau fai po mai lima. O le keke puaa, o le panikeke, o le fasi keke. Fasi keke. Tama lea na i tua i luga o le sami, vai ma le vaisusu la lena. Vaisusu. Auaunaga a nai tagata foi i lena vaitau e ese foi le manaia i le suiga lea ua i ai i lenei taimi. Ia ae malo le usu, malo le usu i nai fanau. Ia onosai ai i le aoga lea la e aso, ofi nei Aso Faraile taeao. Taeao. Faatalofa atu ai i le tatou Malo ma le alafai mai i lenei taeao, mai le Ao o le Malo ma le Faletua, o le Sui Ao ma le Faletua, o le Fono Faitulafono a le Malo o Samoa, i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia, ma Minisita Lagolago, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, o le Taitai o le Itu Agai, ia, ma sui faipule uma o le Vaega Faaupufai o le Itu Agai. Ia, o le taulio lena o le Fonousu a le atunuu, Fono Faitulafono a le Malo o Samoa. Faatalofa atu, faatalofa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, ia faatalofa foi lea i le aufaigaluega uma, i latou lea ua tapena e usu mai, ia, po o la foi ua toeitiiti taunuu mai. Ia, penei, faatalofa atu, ia faatalofa foi i Matagaluega Tumaoti, mai ai ona tumu seia oo i le aufaigaluega. Malo le alafai i lenei taeao, malo le taupati, la uma foi lenei vaiaso. Malo lava galulue, ia, faasopoloa lea o le ta faatalofa i le aufaipisinisi lea i le taulaga nei o Apia, ia, ma faasolo atu ai i nuu i tua, e le gata i Upolu nei, ia faapea foi ia le motu tele i Salafai, Salelologa ma faasolo atu ai, ia, se i tau ai i o tatou tamai faleoloa i nuu i tua, ia, ma ni faleoloa ua le toe kalaumia ona ua pasi ai tatou ae faatau i le fale o le Saina lapoa. Faatalofa atu lau filii maketi, tafatafaala, ia po o i nei taulaga i Apia, o lau poloka i le maketi, maua mai le tatou polokalame Talofa Samoa, ia, o le faatalofa lea a le auaunaga a le EFASA TV i le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi nai o tatou tama ma tina matutua, nai o tatou matua tausi, ia, e le gata i matua tausi i totonu o nuu ma alaalafaga, i totonu o maota ma laoa, ia, ae faapea ia le maota lea i Mapuifagalele, ia ma le maota foi o lo o i le motu tele i Salafai, nai o tatou matua tausi, tama ma tina matutua, o lo o latou faia pea le faiva o le po o le fala ma ula le iula, ia, aua le feagai o si o tatou atunuu i feau ma tiute i lea aso ma lea aso. Faatalofa Tavita i le motu i Sasae. Ia. Tatou uso i Tutuila ma Manua, motu sa o Manua. O lea ta te tau faalogo atu le lulu lava nai tamai i Manua. Mafui i motu. Ia, tatou tatalo pea i le Alii e fesoasoani mai i lenei vaitau, tau faafefefefe mai foi nai mea ia. O le va o Tutuila ma Manua e mamao atu i lo i le va lea o Upolu ma Savaii. Ioe. Mamao. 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 E le gata e mamao ae sou. E. Ia o masani ia latou. Ia ae o nai tala na o lenei vaitau, i nai vaega ia i le tatou motu i Sasae, ia tatou faanonomanu pea i le Atua. Ia aua leaga o lea e le i mamao atu le faalavelave lea na tupu i Tonga. E. E. Ia o le taumate i lata vaai ai i tusitusiga o lenei taimi, ia e ono oo tatou i se mea faapena, ae pei la o le mau a se tasi o tagata e poto faapitoa i vaega nei, e ono leai se mu foi lele i luga ma le, ae e i ai le galu. Galu. E i ai le galu, ia pe a faapea e ono tupu, ia tatou talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua, e le faapena ina ne i faalavelavea foi lenei vaitau ua amata ona tau matalatala ia tatou tuaoi. O le galu lea na lavea ai tatou, e le i i ai foi se mauga mu, pe na i ai se mauga mu i se isi atunuu ae. E le i se mauga mu ae na i ai le mea o le mafuie. Mafuie, a. Ae le i ai se mauga mu. Ia aua e mafai ona fai le e mafai ona lulu le mafuie ae leai se mauga mu. Ia ona alia ai lea o le galu. Ia ae e mafai ona tupu le mea lea pei o le mea lea na tupu i Tonga. Mauga mu koe galu. Galu. Ia, ae tatou talosia, ae faatalofa atu tatou paaga i le motu i Sasae. Ia faatalofa atu, malo le ala i lenei taeao. Ia aemaise lava le tatou vaega lea e faigaluega i le tatou kamupani. Ia e tele lava ina momoli mai alofaaga i taeao taitasi. Ia alofa atu foi le tatou Talofa Samoa i le ala i lenei taeao. Faatalofa foi ia Manono ma Apolima le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, viia le alofa o le Atua, ia ua tatou toe ala foi i lenei taeao manaia. Ia, faatalofa i nai o tatou paaga e mafuta mai luga o upega tafailagi, ia pei ona i ai Niu Sila, ia o Ausetalia, Amerika ma Hawaii, ia ma po o fea lava le tafa o le kilope o lo o e maua mai ai lenei polokalame o le Talofa Samoa, ia faatalofa atu. Manuia foi feau ma tiute e feagai ai ma outou i lenei aso. Faatalofa i tatou lagolago autu o le tatou kamupani o le Uncle Johnny, ia faapea foi le lagolago a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia le tatou le vaega lea e faalauiloaina le taua o le suā susu a tina. Malo lagolago mai i le tatou polokalame, ua mafai lava ona auina atu i taeao taitasi ia le tatou atunuu, paaga a le tau EFKS TV ma le tatou Talofa Samoa. Se i tautua ane faalauiloa si vaega lea. Ia ma le tatou faleoloa, ma le tatou kamupani o le Uncle Johnny, ana oloa eseese o le asikulimi, o le faguvai, o le fagu juice, o le aisa. Ia afea ane a fai sau faatau. Ia manatua ane ia le tatou lagolago autu ia, o lea e alolofa mai i le tatou polokalame ma le tatou auaunaga. Ua manaia aua o lea ua fai e Uncle Johnny ia, o ice pop foi lea e fiafia ai tamaiti, a. Ia, a na ua tuu ia ma le o le fruit, a. Ua maua ai so o se flavour. Ia, ou te lagona foi na e maua i totonu ma le ola soifua maloloina lelei. E aemaise lava nai fanau o la e fiafia lava latou i mea la. Ia ua mo tamaitiiti, e tele lona energy foi age, a. Ia pei o mea na e fiafia i ai o mea suamalie, a. Ia ae aua foi le soona laua aua o le mea lena e te fiu ai e vaovao ma tamaitiiti o le faaaluga o lona, ia ae na ua faailoa atu nai si tatou kamupani na o Uncle Johnny, ia o lo latou tautuaina o le atunuu atoa. E ala i le latou auaunaga i ia foi vaega o le olaga. Faatalofa atu i le matou au tautua tuavae. Ia aiga ma nuu. Ua ala i lenei taeao, manatu ia tau fuafua po o fea e amata ai galuega o lenei aso. Ia a faapea o i ai se, a faapea na i ai se galuega a le tatou nuu na e fuafua, o i ina la e tatau ona amata ai lau aso. Lea foi ua ifo le vaiaso, ia, vaai se malu taeao a tama ma tina ma le au faanofoesea. Ia, manaia ae koma i le galuega a le nuu na e fai. Aua le alu i uta i lenei aso. Ia, le gata foi i lea, ia a faapea foi e alu i tai, ia, se i silasila ane ona o lea e pei e tau sousoua le tau. Maualuga lava le sami i le mea lea i ai. Ia, a loulou lava le tau, ia, e sousou foi le sami. Malosi savili. Ia se i tautuana ane pe a agai i tai i feau ma tiute o lenei aso. Ia, a o fea lava o le a agai ai, ia, malo lava tautua, malo tausi matua, ia, malo foi tautua nai o tatou aiga. Manatua outou i le faatalofa i le taeao, ia, aua ou te lagona e masani lava outou i le alapo. Vave ala, a faapea e galue i uta, ia, ou te lagona le taimi lenei la ua i uta. Ne i te i ua vevela le la, la ua uma se galuega sa fai. Ia, afai foi e po o fea lava, ia, faatalofa atu le tatou talofa Samoa, ia faifai malie. Faifai malie, vaai lou saogalemu. Le a le mea faigaluega e faaaoga i le galuega o lenei aso, ia, tuualalo lava le tatou talofa Samoa, ia, o le saogalemu lava na e oo i lou lima. E i ai taimi e tatou masani i le faiga o feau, tatou masani i le faaaogaina o le mea faigaluega, ia na mea fua lava lea i le faalogo, ia faatoa iloa lava ia ua ela foi ina ua aafia. Ae tautuana nai vaega na. E le gata foi i lea, ia o ni faamoemoega tapenapena, nuu ma ekalesia, po o fea lava, ia, malo lava. Tautuana ane saogalemu leaga lea e fesuiai mai le tau. A faapea na e fau le fale o le o le o le a foi le tatou poloketi foi lele o le miliona, ia, se i tautuana ane ia le aukamuta, ne i te i ua see se isi o lea e maseesee. Pe a faapena ua ato, ia, se i tautuana ane le saogalemu ma vaega uma faapena. Vaai le augasese, vaai le augasese, ia, ave muamua le meaai i luma i toeaiina ma le au galulue, faatalitali tatou. Ia, a faapea foi e, ia e sao, a faapea foi e tofo, ia, ua lava le apafaga o laitiiti. Ia, ae o a lava lavasiga o lenei aso, pe fai foi ni au galuega i tafafale, ia tautuana lou saogalemu, ae malo lava le ala i lenei taeao. E ua lava le apafaga o laitiiti ae ia tasi lava le tofoina. E le o le apafaga laitiiti ae pe faalua faatolu. Malo. Ia, ma le foi o lea ua fautua atu i, aemaise lava le vaega lea i au kamuta ma, ia, e sao ai aua e ala ai lava ona e aafia ona o le lelei foi lea o gears ia e fai. Aemaise lava le kamuta aua e tele o tatou, ia e pei e faatamala i mea lea o le faiga o safety boots. Ia mea na, ae ese le aoga. Aua a pau atu se mea mamafa, pau i luga o lou vae, e matua sefe lelei ou tamaevae, pe te tu foi i se fao po o se mea faapena. Ia, a faapea foi o gae, pei ona fautua atu, afai e te alu i luga, ia, o atunuu la i fafo e faatulagaina le maualuga e, e te alu ai i luga, e fai ai le mea foi lea le harness foi lea, po o se fusipau foi lea, pei o le 1.5 mita, po o le 2 mita e maualuga lava faapena se mea e te alu agai i luga, ia, tatau ona fai le fusipau lena, ia, ae tele lava lona saogalemu, e mafai foi ona faasaoina mai ai le soifua, ia, aua e pei ona fai atu o mea lava ia e pei e vaai faatauvaa i ai tatou, seiloga lava e tutupu faalavelave, ia, faatoa fai loa le tala, a na iloa, na iloa lava e. Ia, a o fautuaga na ma tuualalo na e tuuina atu pea i ou autafa, ia, e fai ai lau fuafuaga lelei. Toe 4 minute ta le itula e 7 i nei Samoa. Po o le a le taimi o maua mai ai le tatou faasalalauga po o le tatou polokalame Talofa Samoa, tafa o lenei lalolagi. Ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le ala mai. O le a fai se tatou malologa, ia, toe foi mai faaauau le tatou polokalame. Malo. Yeah. Faafetai le alofa. Ioe, sao lenei. work here in Ganuia area. Tupe mai le tou ata, faaaoga mai le isi malo faavalevalea lele sa fai lona nofoa. Faaaoga le mic. Tina, follow mai, follow mai. Listen, listen me. If you don't cry, because sit up, sit up. Mai. Pese mai Samoa. Ave fai mai. Ia, listen, put on your head, yeah. E lua ngele mai. O lo lua o te pai a vai ko ainga. Rongo winga le yo ai ronga ainga. Mai. Ia, mai mai loa. Ai, o tai mai, o tai mai, o le pa. O tai mai, mai. Te tia, te ia mai kala korua. Te akumu. Ia mai o tai mai loa. I ka masala ta pa sa sa pa pelo kua. Ia. Ia mai ne. A wale la o pe ia te. Ton. O ke mia. Ia le le. O le ale a pai le mai ia pa wale mai lo pa mo mo ia. Ai a misi lo lai. Ia lo minga wale ai. Ni ma ori te ma ke. Awa, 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 awa. Awa le paia, awa, awa. Awa le paia. O ngā ringa tau mai lo winga o ringa o le ai ngai, o le ai ngai. Ringa ai a lo polo ki ngā. Lua mai. Yo mara, yo mara is tai. Ai, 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 ai. Ai, ya ba, ta mai mai lo. Ai, Ia, toe foi mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia, ona i faafiafiaga na e faanofo malu ai foi le lou alafai mai i lenei taeao. Ia, ae ese foi faiga o mea a Joe latou ia. E ese foi. Manaia o tama ia e tuu i ai le fiafia i totonu o lou loto, ia ae le i amataina foi au feau ma ou tiute. Ia afai o lea e te maimoa mai i atunuu e mamao, ia e faaumiumi ai le alu o lou aso. A faapea o lena na faaletonu le amataga o le taeao, ia avatu nai faafiafiaga i le faatugamalie a si au faipese lena, ia ma le aitu o le aualii o Pili ma ia Manaia. Faaaliga mai foi, ia aua o mea lea na fai e nai loomatutua foi i la aso, le mea ia o vai i ituaiga mai, ituaiga mai faapea. Ia o le lamu ae pipisi. Ae ou te manatu o na i luga o upega tafailagi ia nisi foi o alofaaga e femolitai mai e o tatou paaga mai atunuu e mamao, ia faapea foi Samoa nei. Ia afai ua i ai ni alofaaga, faamolemole lau Susuga Joe, ifo i luga se i tou laulau atu ia alofaaga o si o tatou atunuu. Ia, manaia lava nai faafiafiaga ia e maua ai e tatou le fiafia. Aua le fai mea faauu i lenei aso, aua a ala ifo ae te faanoanoa, ia, e lona uiga e uma lava, o le olaga lenei e tuu lava i le tagata ia le fiafia i totonu o lona loto. Miu Amosa, talofa atu i lau susuga, manuia le polokalame o lenei taeao fou, ia, viia Iesu, faafetai Miu, mafuta mai le tatou polokalame. Ia, o Lotonuu mo Ken, talofa malo soifua i lenei taeao fou, lea lava e pogisa ma louloua le tau i inei matou i Aukilani. Manuia tele le aso ma ona fuafuaga. Faafetai Lotonuu. Faafetai foi, malo le taulogologo mai foi i tulaga o lo o i ai Aukilani, ai ua leaga le tau. Tautuana le saogalemu. Ia, saogalemu lava. A i luga o le auala, ia faalemu le faalemu le taavale, aua e lona uiga na e su le aualatele. Ia, o Lotonuu lava lea fai mai e le galo panikeke e felaunaluai lava i taimi. Mina Faese, soifua manuia, ia faatalofa atu foi. Malo le mafuta mai i le tatou polokalame. Losisio, faatalofa atu i lua susuga ma le polokalame i lenei taeao. Matamata atu i nei. Ia, aio i nei i se isi vaega o le lalolagi lea e mafuta mai ai Losi. Ae faasolo i luga, Joe, faamolemole. Ia, ae faamanatu pea i le tatou atunuu e afa foi le itula e 7, ia faatasi mai le sui o le tatou faleoloa o faatoaga, ia e tusa ai foi ma le latou polokalame. O lea e mafuta mai la e Wellington ia Losi Miramar. Manuia fuafuaga o lenei aso. Ia, o Miu lea Amosa, talosia alofagia e le Atua si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, ai ona o le tatala foi lea na fai agai i Manua le. Taoa Ioane, ia, God is so faithful, God forever, viia lava le tatou Atua, soifua, ina ua tatou toe taunuu manuia mai i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi ia te oulua, auauna, tamalii, mamalu, ona o le polokalame matagofie. Faafetai foi i le EFKS TV ma le auaunaga, aua tatou tagata o lo o soifua i atunuu atu i fafo o le lalolagi. Ia faauuina tele atu le Atua soifua ia te oulua i lenei aso, ia ma oulua galuega. God bless. Faafetai Tawa. Faafetai tele. Oi, o lea e mafuta mai le malo tele. Malo faafetai Tawa. Manuia foi lenei aso. Ia, ma ona fuafuaga. O Saina Kovao lea ua see mai lona sa. Good morning to you both. Always good to see you guys in good health. Thanks for the program every day. God bless and have a good day. Sending love and prayers from Texas. Faafetai Saina. Vaiaso aso Muaiava o lo o faatalofa mai, soifua manuia, ia faatalofa atu foi. Ia malo le alafai i lenei taeao. Iosia Ieng Tang, talofa lava i lua susuga. Soifua manuia lenei taeao, manuia le auaunaga lenei taeao, faafetai. Fili Vaavaa, Fili Vaa. I Vaa, ia le fa good morning mai, ia good morning Fili. Malo soifua manuia. Era Kapa Ela Safari Tupe, good morning from Maryland. Taeao manuia i lua susuga i lenei taeao fou, viia pea le Alii i aso uma. Taeao manuia Samoa, manuia auaunaga o lenei aso, ia, alofa atu. Ia, faafetai Era. Ia, alofa atu foi. Manuia foi fuafuaga e feagai ai i lenei aso. Maryland, ia o Amerika. Amerika. Ah. Tama ia le po o laua ua uli po ah. Ia, e soisoi mai era e kapa, ia manaia ua taaka lava i lenei aso. Andy Levasa, malo le lua vaa seelua, susuga i faifeau. Ia, malo foi Andy, malo le mafuta mai. Ia, o le susuga ia Panapa Sese, ah, Sese po o Se. Malo le soifua i lua susuga i faafeagaiga, manaia le polokalame lea e matamata atu i inei Stanthorpe, ah, Queensland. Ah, Australia, o Panapa manuia. Mea uma i inei ia matou, manuia le lua aso i lua susuga. Faafetai tele. O Potoae Joseph Fualau, good morning, manaia lua polokalame, ia o le pogisa lava i nei Hamilton, alofa atu mo oulua uso. Ia, faafetai. Malo mafuta mai le tatou polokalame, alofa foi i tatou tama fanau, i gā i le Waikato. Malo le ala lenei taeao fou. Malo Potoae. Faisua. Ia, talofa, malo le soifua manuia, alofa atu i nei Clendon Park, Weymouth, Aukilani. Ia, malo foi le mafuta mai, Fai. Manuia lenei aso, ia, mo ona fuafuaga, ia, ma galuega foi e feagai ai. O la e le i ifo lava le malulu o tatou i Niu Sila. Toe la foi ua amatamata malie le malulu. Ia, ae ou te lagona o lea e maua tala e le o lelei le tau. Ia, se i tautuana ane nai vaega ia, ia, aua foi le saogalemu. Fuafua lelei lau taavale i le saoasaoa e alu ai i luga o le aualatele. Ia, tatou foi nei i le agai mai i feau ma galuega o lenei aso, ia, faalemu lau taavale, atonu o i ai se po se fuafuaga i inei i le taulaga, ia, agai mai, ia, faifailemu lou sa i lenei taeao. Ia, ae ua oo i le taimi o le tatou faamalositino le ola. Ia, manaia. Faamalositino le ola. Afioga ia Toleafoa, faatalofa atu Toleafoa pe a faapea ua ala i lenei taeao, malo, soifua manuia. A o le tatou faamalositino le ola o le galulue faapaaga ai le tatou EFKS TV, ia, ma le fale koleni a le HIMS Fitness Center i Vaivasetai, Afioga ia Toleafoa. Faatauaina o le faamalositino o le vaega o le tatou soifua ma le ola. Tatau ona i ai se taimi o le aso e fai ai sina faamalositino, ia, e fesoasoani foi i lenei vaitau i tulaga o lo o aafia ai tatou i le tele o le mau faamai. A o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola, o le tausami paleni, o le tino paleni, o le tino momosi, o le soifua faaloaloa, lagolago mai i ai ia vaega nei mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Matagaluega o le HIV AIDS, o le Matagaluega o le Vaega, e le o le Matagaluega, Vaega a le HIV AIDS, o le Vaega a le Cancer, po o le Cancer Society, ia ma le Vaega a le TB, po o le vaega lea e, a foi, e fautuaina ma faalauiloa ia le gasegase o le fatafata vaivai. A, o lo o lagolago i le tatou polokalame lea, a o le a see atu, ia po o le a foi se tatou faamalositino o lenei taeao. O le vaega lona tolu lenei o le tatou faamalositino, o lea tatou oo mai i le fatafata, e taua tele, leaga fatafata o lea e i ai le, tulou foi, o lea e i ai le fatu, le fatu po o le ki lea o le ola o oe. So it's very important. So e muamua foi la ona e faavevela, pe faavevela atu lou tino, faatoa amata ai la, ia, tagai mai la e faigofie lava sau laau, sau laau foi lele tootoo lauga, ia e mafai lava ona e fai ai, alu i, sau i, ia, tu lea i luga, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, koma. E lua pe tolu au seki, ia, ua e fanafu ua e mafagafaga. Ia, toe amata loa foi la ea, ia, alu i lalo, sau i luga, press, press, ia, ia, alu i lalo, sau i luga, ia, press, lua, lalo, ia, tolu, lalo, ia, 4, 5, koma lelei, koma lelei. E tau lava 30 sekone lau manava e vau ua kilia lelei. Ka e gaigoi e ke le manao e ke pau i lalo pe kau a ia, a ia ki mai foi se fan e kau mafangafaga ma sivili mai ia oe. 5, ia okay. Ia tagai mai, ia lea ua uma le tatou warm up. Lea la tatou o sao loa i tatou masini e tatau ona tatou faaaoga, manatua foi ona ou fai atu, o le fatu o le ola o le tagata. Tau lava na build up muscle i support ina lau ia lelei lau manava, kilia lau manava, manava malosi. Okay, ia faamalosi tino o le ola. O meaai paleni ma le mamafa o lou tino, ola malosi, ola umi. A toe taliu mai le tatou polokalame, faaopoopoga lena o le tatou faamalositino o le ola. Taulogo a le tatou polokalame, ia, ua fesoasoani mai ai foi ia nai vaega ia o le soifua maloloina, Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Kanesa, vaega a le Kanesa, o le vaega a le HIV AIDS, ia ma le vaega a le fatafata vaivai. Faamalosia le feau o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. A, o lau tausami paleni, o lou tino paleni, o lou tino momosi, ia, ona maua lea o lou soifua faaloaloa. Le afioga ia Tolofua ua 80, ia ua 80 ona tausaga. Ia lona uiga o le faamanatu mai lava i le 80 agai, a, so se ituaiga age lava. Ia, lea ua faamanatu mai Tolofua, ua vaai atu foi lava i le toeaina, solo o le matua active lava o le, a. Pe a fua i ai le i tausaga lea ua i lona soifua lea ua i ai, a o la e mafai lava ona. Ia, o le umi lena o le soifua pe a toaga e fai le faamalositino, ia, ma taumafa foi i meaai paleni e pei ona fofogaina e le Afioga ia Toleafoa. Ia, o meaai paleni ia e maua ai le malosi, ia e maua ai foi ma le e foliga laitiiti ai foi le tagata alii ia tino mimosi. O le uiga lena o le tino mimosi. Ae taua le faamanatu o le tausami, aua e pei e faale on tele le mea, e faale kelesi le tama pe a faapea o lea e toaga e te faamalositino, ia ae le o fetaui lau tausami. Ia. Ia, ae ou te lagona o le tama lanumeamata e pei o le upu foi lea e fai, lea e aoao ai tamaiti. Lanumeamata ma le lanusamasama, lanumeamata o fualaau foi ia lanumeamata lea e fai ai le supo, ma fai ai le kuka. Ia, a o le fualaau samasama, ia o le tama lea o le faipula, o le esi, mea ia e tele i tatou faatoaga i nei. Ia ma foi nai mea na o salaki. Salaki falaua le greens. Ia aua le foi fai ituaiga salaki foi a le matua i papago ai le mayonnaise. Aua pei o le isi mea lena e fai e tatou, ia faapea lea o le ai fualaau, leai. Tago la e fai se mea foi lele na o le fualaau lava la e, ae aua le, ia lana pe ua tuu e tatou mea na o dressings ma mea na e ina ia manaia i le. A o le taulogologo lava lena tatou polokalame ia, tatou faamalositino i lenei aso, o le fai mai ia le toeaina o Toleafoa e faaaoga le tootoo lauga. Ioe. So. Ia o le uiga o le taimi foi lea e te faatali o la e fai mai le lauga i o, ia ae oso atu lau faamalositino i i, o le mea i te ua faasala ai se isi se nuu. Ia ae fai i le amo. Ioe, amo po o le sasae. E savalivali i tua i le umukuka, ia fai le faaaoga nai vaega na e fai lau faamalositino, nai vaega la e fai ma fai le fale. Ia ae a faapea e 5 minute nei, 5 minute taeao, faasolosolo atu lava, oo atu i lea masina ua 10 minute. Ioe. E oo atu i le isi masina, e oo atu i le masina lona lima ua 30 minute. Pei o le mea faigata lea ia tatou o le amataga. Pei o le mea ae ke amata loa, ia, e vaai le alu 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 faapena, e le faapea e te oso loa e oso i luga o le 20 minute. Amata atu i le 5. O le aua le misi. Ioe, aua le misi. Ia, o le tatou polokalame lena o le faamalositino o le ola, o le tausami paleni, o lou tino paleni, ia, o le tino momosi ma le soifua umi, soifua faaloaloa. Galuega vaavaalua a le FKTA TV ma le tatou fale faamalositino o le HIMS Fitness Centre i Vaivasatai. i tatou i talafatai o Apia ma lata mai, maua le avanoa, ia afe ane, afe ane i tatou fale koleni, ia fesoasoani atu ia le Afioga ia Toleafoa i le faamalositino e tatau mo lou soifua. Ia ae maua mai e tatou i motu tele i Salafai o Manono ma Apolima le manu i tua le tatou faamalositino, ia taatia atu, taatia atu i le taimi o lenei aso, ia e fai ai foi se faamalositino fesoasoani mai i le tele o le mau faamai o lo o aafia ai tatou i lenei vaitau. Ia, o faamanuiaga o le tatou polokalame, ia o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia, faamanuia atu ia tau aso fanau, ia po o le a lava le aso faamanatu o lo o faamanatuina i le aso, po o se talagamaa o le faamanatuina o tausaga talu ona lua faatasi ma le loomatua, ia, po o le a lava, ia, faamanuia atu le Talofa Samoa. Ia, o nisi foi o lo o maua i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, o le valaau paia a le Atua, ia, faamafanafanaina e le Atua. O le, o le ua ta oo i vaega, le faamanuiaga Tavita, ia, o faamanuiaga, e i ai le vaega lea e, e faaee nei i le, e fai nei le, le faauuga e avea ma faamasino, ma faamaloia o le faamasinoga. Ia. Ia, avatu ai faamanuiaga i le ia Faafou Wainet Salaa. Ia, malo tauivi, malo taumafai. Ia, o le aso nei e faauu ai aloaia e avea ma loia o le Faamasinoga Samoa. E le gata foi i lea, o latou uma o le a faauuina i lea faamoemoe taua. Malo finau, malo tauivi, malo tapena. Ia, faaeaea i nai matua ma nai aiga, tau aiga ma nai fanau. Manuia tele le faamoemoe o lenei aso. Ia, atonu foi e faataga i le court ia le ia le fale TV o TV, pue. Ia, Oh. maana. Maua ai sina, ia ae manuia tele o alavasiga, ia aumai ia le agaga o le Atua e taulualua le valaauga, aua o lea foi ua tofia i lea matata taua, e tua atu i ai le atunuu i latou mataupu eseese. Ia, aumai lava le agaga o le Atua ina ia fai le valaauga fou ua valaauina ai, ia e maua ai sona viiga. Ia ae manuia ia faamoemoega o lenei aso. Ia, ae le i tuu atua le tatou fai se tatou malologa, e faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Apeia, le sa ia ma le faletua, ia faapea le Ekalesia i Avatar o lo o mafuta mai. Ae o le a fai se tatou malologa a toe taliu mai, ia ona faatasi mai lea o le sui o le faleoloa o Faatoaga, ia mo le latou faatalatalanoaga. Ua Faatulou aua paia o le aso ma Samoa potopoto. Faavae le polokalame lenei, ae faailoga fesili Salega po o le a ea lenei mea. Uti faasoa. Polokalama o Turisi. I le toe tali mai o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, o le taimi foi ma le tatou faleoloa o faatoaga, lea foi ua mafaatasi ai ma le tamaitai ia Sitina, ia, aua le tatou polokalame. Malo le soifua manuia Sitina. Ia, faatalofa faafeiloai atu foi i lenei taeao manuia. Faatalofa atu foi i lau susuga Kroseta o lo o tulai mai le foe i lenei taeao. Ia. Ia, aemaise le mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Maleifua mai e fanuga lelei o lenei taeao paia o le Alii. Faamalo ma faatalofa atu foi i tinā ma tamā matutua o si o tatou atunuu. O lo o mafai foi ona fai le tatou alaata ma latou paaga matamata i taeao aso uma lava. Ia e ofo alofa atu foi i aiga ma uo ia ma e masani o lo o tautua ai taumalele mai i atunuu mamao. Ia aua lava le atinaeina o aiga i inei i Samoa. Ia aemaise foi le faatalofa i faafeagaiga ma o latou faletua, nofo a alo, i so o lava se fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu. O lo o mafai pea ona maimoa mai e tatou polokalame i taeao Aso Tofi taitasi, ia aua foi le faatalatalanoaina o oloa o lo o faapea ona maua i si o tatou faleoloa, aemaise o tatou lala e tolu i Vaitele, i Ofugalei, ia faapea foi o Savaii, aua lava le atinaeina o si o tatou atunuu. Ia e le gata i lea, faatalofa atu foi i le aufaifaatoaga, le aufailafumanu, ia aemaise le aufaiatinae lava i si o tatou atunuu. Soifua manuia i lenei taeao, paia o le Alii. Ia faatalofa foi i le afioga i le Tamaitai Pule ma le i le tou i le faleoloa faatoaga i Vaitele. Ia o le aufaigaluega, ia le susuga foi ia Sitina o lea ua matou faatasi i lenei taeao. Ia manaia le amata mai, ia aua ou te lagona pe na e sui i Savaii lea. Faamanatuina o le Aso Sa lea faapitoa mo tama aua e pei o le aso lea lea sa pisi ai le tatou atunuu i le la vaiaso. Ia pei o lea e tau ai loa le vaiaso lenei o le vaiaso puupuu. Ia pei o lea ou te vaavaai atu pei lava la e te sau ae te le o fia sau ai la. Ia o le tulaga lava lena na i ai le vaiaso lea na tea i tapenaga o le. Ia o le aso faapitoa foi e faasinotonu mo tama. Ia faapea foi ona o atu i Savaii i le Aso Toonai. Ia e sao lava, e saolele lava lau saunoaga. E pei ta te sau ae ua ta le fia sau. E ese foi le fai mai, e ese foi le ea o Savaii, e ese foi le ea o Salafai. Ia faamalo atu foi i nai tama aemaise foi o tinā aua ma fanau aua le tapenaga o le O le aso faapitoa foi o nai tama. Ia lea la ua maea tama, maea tina, ia toe la i matou nei, matou nei le. Oi, o na te lavea e le vaega. Ua toe o i matou le ne i oo mai le matou aso. Ia, manaia. Ou te iloga matua, ia aua ua uma foi la ma faalauiloa ia o le aso tama. Ae ou te iloga matuai pisi ia o le, se pisi o le faleoloa i le. Ia, o le matau lava le vaiaso lea na tuanai, pe le na faagasolo ai tatou promotion lea o le 10% pe a faapea lea e ausia le $100 o lau faatau. Ia, e fai lava si pisi o tatou faleoloa. E fai lava si pisi o tatou faleoloa, e le, aemaise lava o tatou lala uma nei e tolu. Ua tele foi tagata ua lolofi atu ma fai o latou faatau ona foi o le o le o lenei foi faalauiloa, aua e le au maua. Ia lea la ua uma le Aso Sa Tama, ia ua maea atu foi ma le faalauiloa lenei po o le tatou 10% ina ne i e toe asia tatou faleoloa faapea lea na lea na agia atu i le ea le tatou. Leai, ua faamutaina, ua maea foi le Aso Sa Tama, ia ua maea atu foi ma lana faalauiloa sa i ai. Ia, aua na avatu lava ma le aso e faagataina ai. Saolele lava. Pei o le Aso Faraile, le, ia o aso lava nei, aemaise foi o le Aso Toonai, le aso mulimuli, fai lava se pisi o lau kamupani. Pei o le ala foi lea na tuai ai ona tanu. Ona foi o le, aua foi le ia faatauga a si o tatou atunuu. Ia toa e malaga i Savaii i le Aso Toonai. Ia saolele lava. A le toa e sau nei le taeao. Malo. Ia, a te iloga e le faapea ua maea atu lena 10% ia o le a, o le sao tamai, ia ou te iloa la ia ia nisi a foi faalauiloa i totonu o le tatou faleoloa e, ia, ma ou te manatu foi o lo o i ai lava ia le ia oloa i totonu o le tatou faleoloa o lo o i ai ni tau talafeagai mo lenei vaitau. Ia saolele lava lau saunoaga. Ia o le tatou polokalame la lenei taeao, lea la ua ou sau ma nisi nei o oloa taua lava i totonu o si a tatou kamupani. O le Ceylon, ia ma le Icon, ia po o vailaau la mo iniseti faalafua, ia aemaise foi o manu faalafua lenei o le isumi, se i vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia aua lava le nofo malamalama aua lona faaaogaina, ia o le faatinoina, ia aemaise ona lapataiga, ia aua lava le puipuiga o tatou tagata mai nei vailaau oona, ia ae tele lava le aoga e le gata i totonu o maota ma laoa. Ia aemaise foi le aufaifaatoaga ma fualaau aina e faaitiitia ai iniseti faalafua pei o le namu, utufiti, o le loi, O le mogamoga. Ia aemaise, ia sao lelei. Ia aemaise lava nei manu faalafua se i se i tulou. Ia o le isumu po o le iole se i tulou. Ia o le a amata atu la i tatou Ceylon, o le tatou fatu talie e pei ona masani ai ia le toatele o si o tatou atunuu. Aua e pei ona ona ou taua le fatu talie, pei o fai mai o le taimi muamua o le tatou oloa lenei na sau, e pei o le foliga vaaia o le fatu talie. Pei e foliga vaaia o le fatu talie. Ia ma o le taimi nei, ia ua ese foi la lona foliga vaaia. Ua ese foi la lona foliga vaaia pe sala pei ua masani ai la si o tatou atunuu i le faaigoaina le Ceylon, ia o le fatu talie. Ia lea ua alu ai lava i lenei taimi. Ia aua o le taimi nei, ua faatupulaia lava le numera o lenei manu faalafua o le isumu, se i tulou i totonu o si o tatou atunuu. Ia e le gata ua faatamaia totonu o maota ma laoa, ia ua faasolo lava foi i laau aina, ia o togalaau aina. Pei la o le vaavaai la lena, ia pei o le aoga lava lenei o le tatou o le tatou vailaau po o le vai isumu lenei o le Ceylon. Sala o lona faaaogaina, aua ua tele ona faatamaia tatou laau aina. Tatou laau aina la nei e pei o le o le koko, pei o le favour lava lena o le tama. O le koko, o le esi, ia o le fuata magu. Pei ona vaaia ai lava e po o le a lava foi le maualuga o le o le o le laau, e mafai lava ona oo ai le faasoesa o sia alii. Ia ae le gata foi la i lea, aemaise foi o laau aina. Aua e pei e fiafia lava le le alii e osofai le laau suamalie. Pei o le vaega la lenei pei ona e tagatagai. Ia o foliga vaaia la lena o le Ceylon ua i ai i le taimi nei. Ua le pei la o se fatu talie pei ona masani ai. Ia a ua poloka pe se pe se pe se masi pei ona keke pe se faapena. Pei o lona foliga vaaia la lena lea ua i ai i le taimi nei. Ia e aga eseese foi la ia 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 tatou tagata i le faaaogaina, po o le metotia foi e e mafai ona faaaogaina ai. E mafai foi ona faaaogaina le aga ese se i tulou, pe mafai ona faaninii ai le poloka lea e tasi, ia ona tuu lea i totonu o se ipu popo. Tuu lea i totonu o se ipu popo po o se container foi, ona mafai lea ona ona tufatufa e oe le faifaatoaga po o totonu foi o maota ma laoa e tuu i tulimanu, i tulimanu ia o le fale, tulimanu pogisa. Ia ma aemaise vaega ia e mafai ona e matauina o lo o o lo o faatamaia e lenei manu faalafua, se i tulou, mafai ona e tuuina ai la, faaaogaina ai la le ipu popo e mix faatasi la ma le penu, e mafai ona valuina le penu popo ina ia mix faatasi ai. Aua o le, o le, o le manogi e tosina ai le, le manu nei, le manu faalafua, e tosina ai ina ia mafai ona, ona alu e, e ai. Pei la o le manogi lea o le, o le, o le penu popo, lea e mafai ai ona, ona, ona mix faatasi le penu ma le, ma le Ceylon lea ua mafai ona faaninii. Ona tosina ai lea o le manu ina ia mafai ona ai. Ia mamate ai lava. E pei o le isi foi ona faafaigofie lea, faafaigofie lava la lenei o le tatou, o le tatou, o le faaaogaina o le tatou Ceylon. Ia o isi foi aufaifaatoaga, e mafai lava e latou ona faaaogaina le poloka atoa. Ia ae manatua, aua o le taimi lea e osofai ai e le tama ia tatou maota ma laoa, ia aemaise foi o togalaau aina ma laau aina, e pei o le taimi lea e fai malologa ai le mamalu o le atunuu. Ona pei lea e omai taitoatasi, pei e omai taitoatasi foi lele faapea o le se faataitaiga o le latou aiga. Na muamua mai lea o le toatasi, faapea o lea ua muamua mai le atalii, muamua mai lea ua sau o saili, ua saili ia le meaai lea. Ona maua lea o le vaega lea po o le po o le ipopo lea o lo o i ai lau mailei nei po o le Ceylon, lea ua mix faatasi ma le peni. Ia e mafai la ona, aua e le faapea na o le toatasi, ia e sau loa le toatasi lena sosoo mai ma le isi, pe sau ai lona uso po o sona uncle se i tulou, ia po o sona aunty foi e mulimulitai uma mai ia i le tagata lea e muamua mai. Po o le, ia ona ona omai lea ona ona mafai lea ona ai ia le Ceylon lenei, ona toe foi aua e tasi e ai ai, ona faatupuina lea o le fia inu, ona sue lea o le vai, ina ia mafai ona inu ai, ia ma mate ai lava. Pei o le isi foi la vaega, ia, o le isi la faifaatoaga e mafai ona tuu poloka, e le mafai, e le faanini ia, ae mafai ona faaaogaina atoa le poloka lea e tuu i tulimanu. Ia, o le isi foi la vaega lena, e omai lava foi le aiga lenei, aua e ese lava le tagata faapea o le ulu o le aiga le muamua mai. Ia, e omai pe mulimulitai uma mai foi le isi vaega, ia ona omai lea taumafai e ai le Ceylon lenei. Ia mafai foi ona mamate foi a tatou manu faalafua nei, ua fai lava si tele. E le gata la ona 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 tele i maota ma laoa, ia aemaise lava foi ua ua oo foi le faasoesa i togalaau aina, ia aemaise foi o laau aina. O le manaia o le mea lea ua oo i ai le talanoa a foi Stina. Ia, o le mea lava lea ia tatou malamalama lelei i tatou i tatou fili. Ia, Sao lelei. Ia, o lea la ua iloa atu. Ia, lona uiga e faapena ia ia aga le mea lea o le susuga e tuli muamua mai tuli muamua mai le isi, ia na follow mai loa le isi vaega atoa. A. Ia, sao lelei. Ia, aua na matou asia i ai le faatoaga o le koko i Fausaga. Ia e ese foi la le metotia a le toeaina lena aua fai mai e sao ai oe e ai e le i sumu ia le koko i mea ua leaga. Ia o le aikia lava la a le toeaina lena ua fai lana lafupusi. Ia na tuli loa lea o pusi e taamilo solo le ia aumai lea la ua ala ai ona toe lelei lana ia, ia a o lea ua manaia si sia foi auala e mafai ai ona e le faaitiitia ia tapeina ai ma aveeseina ai nei manu faalafua ia o lo o faaleagaina a tatou meatotino. Ia pei lava o le o le o le o le uiga tonu lava lena ua ou tapenaina mai foi i lenei vailaau, ona ua faatuputupulaia. Ua matauina foi le toatele lava o tatou tagata o lo o mafai ona faatauina foi lenei vailaau aoga, ia aua lava le tapeina nei o nei manu faalafua ua fai lava si si ogaoga o lana o lona osofaiga. Ia e le gata foi la i tatou faifaatoaga, ia a o totonu foi o maota ma laoa. Pei ua ua oo lava i ai le faasoesa a si alii. Pei la le e logologo puialii atu foi le mamalu o si o tatou atunuu, o lo o maua e le tatou kamupani ia le vailaau po o le vai e mafai ona tineia ai ma faatamaia. Ia ae le gata o le faaitiitia ai foi o le fuainumera o lenei foi manu faalafua. Ia aemaise foi o lenei vaitau o le tele o faamai ua mafai ona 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 lofia si o tatou atunuu. Ia aua e feaveai foi e manu faalafua ia po o inisete faalafua. O le tele lava faamai e feaveai ai aemaise lava le manu lea o le isumu. Saolele lava. Ia aua e le tasi se vaega e mafai ona agai ana i ai lenei manu se i vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Pei o le ala foi la lenei o le sauniaina foi e le tatou kamupani o lenei vailaau, ina ia fofo ai foi lenei faafitauli ua faatupulaia i si o tatou atunuu. Ia o le isi vaega taua lava, o le o tatou Ceylon, ia e mafai ona tuu i totonu o tatou maota foi ma laoa i ni tulimanu, e le mafai ona, o lo o e silafia, e le mafai ona oo ai se tamaitiiti, Ia aemaise foi o tatou pets po o tatou manu tausi. Pe faataitaiga o le o tatou manu fafaga, pe faataitaiga o le taifau se i tulou lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou pusi. Ia aemaise foi o tatou meituaolo se i tulou. O tatou vaega taitasi foi ia, e ao lava ona i ai o tatou puipuiga, ona e fai lava si oona, pe poison o le tatou vailaau. Mea foi la lea e a foi, e tatau lava ia i tatou o lo o faaaogaina, ia tuu lava i se vaega malu. A faapea foi ona fai au metotia i le afiafi, e mafai lava, e tatau lava ia te oe ona asia i le taeao. Tatau lava ona asia i le taeao, po e te alu e saili, po o faapea ona ai e lenei foi manu faalafua, e te siatiina, po o lo o mate ai foi le vaega tonu lava lea. Ia ona e susū lea, pe tauaao se suo, e mafai foi ona ave e tanu ai se i tulou. Ina ne i mea ane ua e tuu ai lava, e te le siakiina, ona ave lea ma tulaga faaletonu pe manogi se i tulou, le manu faalafua pe a faapea ua mate. Ia ona toe aafia atu foi lea o se isi, aua lava le puipuiga. O le puipuiga lava o si o tatou atunuu, ia aemaise lava o fanau. Faamalosia lava foi ia tatou, ia faamalosia mai i tatou fanau. Ia aemaise foi o le teuina. Ia e mautinoa lava se vaega teu malu ai. Pe tuu foi i totonu o se container ina ia malu puipuia, pe i ai se sona tapuni ina ia mafai ona sefeina mai. E le o, e le, aua foi la ne i tuuina i luga o se fata, po o se vaega e mafai ona au i ai se isi, ina ne i te i ua oo atu ai se isi e le o i ai sona malamalamaaga i lenei foi vailaau oona, ona tagofia lea, ia ona avea lea ma se itu e a foi, e oo ai foi i se isi tulaga. Ae e faamalosia atu foi le mamalu o si o tatou atunuu o lo o mafai ona tagofia e le tatou vailaau nei. Faamolemole e faaaoga le totigilima. Faaaoga tatou totigilima e faaaogaina ai. A maea foi la ona e faatinoina, ona e taumafai lava e fufulu faamama ou aao, 15 i le 20 minute, ina ia mafai ona tafiesea ai le oona la lenei o tatou vailaau nei po o le tatou vai isumu. Ia, tatou oo mai foi la i le tatou, le isi tatou vailaau lea, e taua le icon. Ese foi la le Ceylon mo le manu faalafua lenei o le isumu. Ese foi la le tatou vailaau nei e taua le icon. O lenei vailaau e faaaogaina la e fanaina ai totonu o maota ma laoa, aua le faaitiitia ai o iniseti faalafua, pei o le namu ma isi. Matauina lava i lenei taimi le tele o faamai i totonu o si o tatou atunuu. Ia o le taua foi lena o le faalauiloa atu o le tatou oloa lenei, e taua tele mo le faaitiitia o iniseti faalafua i totonu o si o tatou maota ma laoa, ia aua lava puipuiga o fanau mai faamai pipisi o lenei vaitau. Ia aua ua matauina foi i lenei taimi le tele o faamai ua feaveai e le namu, pei o le dengue fever, o le chicken pox lea ua toe lea ua toe lea ua toe oo mai i totonu, lea ua toe faamalosia mai i totonu o si o tatou atunuu. Ia o le tatou vailaau la lenei, o lona e ao lava ona faitauina ia ona faatonuga o lo o tuuina atu i lenei foi oloa, ina ia mafai ona aoga pe work lenei vailaau pe a e faaaogaina. E tatau lava foi ona usitaia le tele o le vai o lo o faapea ona aumai. Pei la o le tatou vailaau nei, e 10, e 8 lava i le 10 lita o le vai e manaomia. Ia aua lava ne i sili atu ia le vai, ina ia mafai ona effective pe aoga lenei vailaau pe a fanaina i totonu o tatou maota ma laoa. Ia aua lava le tau tuuitiitia o tatou o nei manu faalafua o le namu. Ia aua faataitaiga o lona faaeteetega, a faapea ua e mafaufau e fanaina lou maota ma lou laoa, e taua lava le puipuiga o fanau iti. Ia, e manaia lava la le taimi le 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 o ai ia le fanau i le aoga. Pei o le taimi tonu lava lena aua a faapea, ua e 8, 9, 10, aua e 5 i le 6 itula e tatau ona tuu ai le vaega lea na fanaina, faatoa mafai ona toe faaaoga. Se i matu lelei le vailaau i totonu o le vaega lea na fanaina, ia faatoa toe mafai lea ona faaaogaina. O le taimi foi la lea e fanaina ai lenei vailaau, e le manaomia lava se tasi e ulufale i totonu o lenei vaega. Pei o le o le ala lea e manaomia ai foi le faamalamalamaina foi o faaaogaina o tatou vailaau, ina ia malamalama ai foi tatou atunuu, ia aua lava le puipuiga. Ia, aua e pei o le vaega taua lena, e pei o le taimi aoga o le fanau, aua lea faatoa toe foi lava i le, i le, i le aoauli po o se vaega o le 2 i le 3. Ia, e toe foi atu foi la le fanau, ia, ona ua, ua, ua aoga po ua, ua okay lelei le vaega tonu nei, ina ia mafai lava ona puipuia mai ai le fanau. Ia, ae le gata foi, ia o tatou tagata matutua po o matua tausi, aua lava ne i faaaogaina le vailaau pe fanaina totonu o lea vaega, a o i ai se tasi i totonu. O le faaeteetega lava o le, o le oona o tatou vailaau. Ma manatua lenei e le o le a faaaogaina, e manaomia lava lou, le fai o ou safety, e mafai ona faaaogaina outou tigilima, ia o le, o le ovalola se i tulou, ia o se, o se maka, ia aemaise foi se pulou, ina ia kavaina uma lou, lou tino a o faaaogaina pe fanaina le, lenei vailaau oona. Ia ae le, a faapea foi e uma ona faaaogaina le tatou vailaau, manatua ou laei la nei na faaaogaina, ina ia aveesea ma, ma tata ia lenei taimi, aemaise foi o tatou aao, o le o lo o faaaogaina le vailaau, fufulu mama i le 15 i le 20 minute, ina ia mafai ona tafiesea uma lava le oona nei o tatou vailaau. Ia, pei o le, o le, a faapea foi e te faaaogaina, a o e faatinoina le fanaina foi o le, o totonu o vaega, vaega nei o le, o lou maota po o lou laoa, ia e fautuaina lava le aua e te tagofia se meaai tausami, se i tulou, pe e te taumafa foi, pe e te ulaula faamolemole. O le, o le puipuiga lava o le soifua maloloina o lou, o lou tagata o lo o faaaogaina, ia aemaise foi le, le mamalu lautele o le tou aiga. Aua pei o le aoga foi lenei o lenei vailaau, o le tau tuuitiitia ai o tatou iniseti faalafua. Aua ua matauina foi i lenei taimi, i le tele foi o tatou faamai, aemaise lava ua aafia ai lava le fanau iti. Pei o le ala foi la lenei o le O le toe faamanatu atu e lau kamupani, o lo o maua e tatou e tatou kamupani i ona lala e tolu lenei foi vailaau aoga, ia e faaaogaina e e fanaina ai totonu o maota ma laulaoa mo le puipuiga mai o lau fanau, ia aemaise lava tagata uma mai lava o si ou aiga, ia aua lava o tatou faamai. So lava se iniseti e le gata foi la i le namu, ia o le mogamoga se i tulou, ia aemaise foi o loi, o fili. So lava se iniseti, e mafai lava ona ona tineia pe faatamaia e tatou e tatou vailaau aoga lava lenei o lo o faapea ona ona maua e si o tatou kamupani. A faapea foi la o lo o e maimoa mai i lenei taeao, A o lo o tele ma le anoanoai foi ia le iniseti nei o le namu i lou i lou maota ma lou laoa, ia o lou asia lava o lo o le tatou kamupani. Ia e le gata i tatou lala foi nei e tolu, e mafai foi ona e susu atu e faatalatalanoa lona faaaogaina, ina ia mafai ona nofo malamalama i le faaaogaina, ia aemaise foi o le faatinoina o le faaaogaina o tatou vailaau nei, ia aua lava le puipuiga lautele o si o tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, ae ona o le ta taimi faatulagaina, ia ae luga e momoli le agaga faafetai tele. Na foi ua faafofoga le tatou atunuu i nisi foi o vailaau o lo o ua maua i totonu o le tatou faleoloa, ia aua le faatamaiaina o le o nisi o vaega e pei ona i ai le manu lea faalafua lea o le isumu, ia faapea foi iniseti lea e faaleagaina ia totonu o tatou fale ma maota. Ia, e le gata foi i lea, ia o meataumafa foi a nai o tatou aiga, ia, e faatamaia foi lava e le aualii ia, ae faafetai i le faleoloa o faatoaga o lea ua aumai lona fofo, ia e faigofie foi lona faaaogaina. Saolele lava. Pei o le tulaga foi lena ua ua toe omai ai lau kamupani e toe faalauiloa atu a tatou vailaau aoga nei, ona o le puipuiga lava o si o tatou atunuu, ia aemaise lava, ia aemaise lava tatou faamai ua mafai foi ona toe aafia si o tatou atunuu i lenei vaitau. Aua e tele lava ina sailia atu e tagata ia le tatou icon, ia aua lava ia le ia insete i totonu o si o tatou maota aemaise o laoa foi o le mamalu o si o tatou atunuu. O le mea lea a faapea lava e te manaomia se fesoasoani, ia asia lava tatou lala nei e tolu. E mo sau faafesili, se mea lava e te fia malamalama ai i tatou vailaau nei, ia o lo o avanoa lava o tatou faleoloa aua lava so o sau fesili e te fia malamalama ai. Ia, e momoli le agaga faafetai tele i le Susuga ia Stina ia faapea foi le faleoloa faatoaga ia e tusa ai foi ma le faaavanoaina mai o le taimi. Ia, e ni faalauiloa foi aua ia le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, seivagana ai ua i ai se vaega mulimuli o lo o e fia saunoa i ai, ia ae le i faamaeaina le ta polokalame. Ia, faafetai. Ia, ae le i oo la i le taunuuga o le ta polokalame, ia, aua o lea ua maea le Aso Sa Tama, pei ua fai meaalofa atu foi. Ia, a o lenei foi taeao, ia, fai meaalofa atu foi lau kamupani i lenei taeao aua foi le pulou na. E pei ona faapipiina ai foi le tatou Taylan. Pei ona silafia, o lo o i ai, o le tatou Taylan. Ia, aua taimi nei, e le o i ai la se vaega lea mo le tatou Icon. E le i taunuu mai le tatou container lea e sau ai le tatou pulou nei o le Icon. Ia, a o le fai meaalofa la lenei ma le uso a tau o le a lua vaavaalua i le polokalame foi o le Ainumalii. Pei o le isi lena vaega taua lava e i lenei taeao. Ia, ae momoli atu le faafetai i lau susuga foi i lou tulai mai foi i lenei taeao, ia aemaise foi le Lalaata TV2, ia, aemaise lava foi le mamalu o si o tatou atunuu e faipaaga lava ma le tatou alaata nei le EFKS TV i taeao Aso Tofi taitasi, ia, aua lava le tatou polokalame i taeao Aso Tofi taitasi. Ia, e le gata i lea, ia, e momoli atu foi le faafetai i tatou aufaifaatoaga, le aufai lafumanu o lo o, aemaise o tatou paaga masani o lo o faapea ona galulue ma tatou kamupani. Ia, e le gata i lea o tatou Matagaluega taitasi o lo o vaavaalua lava ma tatou kamupani aua lava le sapalaiina o tatou oloa. Ia, e momoli atu foi le faatalofa i tatou lala o le motu tele i Salafai. Aua o le taimi nei o lo o faagasolo le latou SAFPROM i le taimi nei, po o le vaega lea o lea ua tauaaoina ai oloa a le aufaifaatoaga i le motu tele i Salafai. Ia, e faafetai foi le lagolago i si a tatou kamupani. Ia, ae momoli atu foi le faamalo galulue atu foi i Pulega aemaise le aufaigaluega a tatou kamupani i ona lala e tolu. Ia, o tatou aiga ma uo o lo o i atunuu mamao, ia faafetai lava foi le mafuta mai. Aua lava ne i e aua lava ne i e misia o lo o mafai lava ona faaaogaina le tatou maketi online po o le tatou Samoa Market, ia aua lava le fefaatauaiga mea o tatou oloa i atunuu mamao. Aua lava le tau le atinaeina o tatou aiga i inei i Samoa nei. E fai mai lava le faatau i o tatou atunuu mamao, ia ae pikiina e o tatou lala e le gata i Vaitele, ia aemaise tatou lala i le motu tele i Salafai. Ia asiasi ane foi i le tatou Facebook page, ia pe afai o lo o e fia silafia le tele ma le anoanoai o tatou oloa o lo o mafai ona maua e tatou kamupani. Ia ave atu foi ina lenei laolao e faafetai ai foi le Ink and Fabrics, ia aua foi le sauniaina o lou ofu matagofie i taeao Aso Tofi taitasi. Faafetai lava le lagolago. Ia e le i faaumaina la le polokalame, ia e momoli atu foi o alofaaga ia i nai ou matua i Salafai, ia faafetai lava le mafuta mai. Ia ae faafetai atu foi i le tatou polokalame i lenei taeao matagofie. Ia, faafetai. Ia, atonu o le faaiuga lena o le tatou polokalame ae le i faaiuina, momoli le agaga faafetai tele i le Faleoloa o Faatoaga e tusa ai foi ma le meaalofa ia e ala i nei pulou, e aoga tele mo maua lea ma le susuga ia Elkana ua faatinoina le polokalame lea o le aua lea ne i nimo le alii aua o lea ou te vaai atu, o le pulou mo le la, toe pulou foi mo le timu. Faafetai tele. Ia, momoli foi le faafetai i le Ink and Fabric, e tusa ai foi e toe momoli atu le faafetai tele ona o le laei foi na saunia, ia mo le meaalofa i le Aso Sa o Tama. Momoli le agaga faafetai tele i lagolago i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, e i ai le Uncle Johnny ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, vaega o lo o faatauaina le suasusu o le tina. Ia, mo le lagolagoina o lenei polokalame, e le mafai ona e maimoa mai ai i le aso ma le aso. Ia manuteleina lenei aso i feau ma tiute e feagai ai ma si o tatou atunuu. Tofa soifua.